السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Donc, on commence les parties des exercices, bien sûr, dans l'intégrale dépendant d'un paramètre. Bien, donc, avec premier exercice. Bien. Donc, قبل ما نبدا premier exercice, نعطيك واحد rappel. Donc, définition. On dit que cette intégrale converge uniformément sur J si, quel que soit epsilon positif, il existe P dépend de epsilon appartenant à A, B, bien sûr, ouverte en B, tel que, quel que soit U appartenant à B epsilon B, on a la valeur absolue de l'intégrale UB f de tx dt inférieur ou égal à epsilon, bien sûr. Très très bien. Donc, bien sûr, f comme f de x égale à l'intégrale AB petit f de tx dt. Très bien. Donc, l'intégrale dépend d'un paramètre. Paramètre هو x. Bien. Donc, très très bien. Bien sûr, t appartenant à B et x appartenant à J. Donc, f défini de, bien sûr, AB fois G vers R aussi. Par exemple, R. Donc, bien sûr, t, x couple tx, f de tx. Très très bien. Donc, l'intégrale dépend d'un paramètre. Bien. Donc, il va par exemple, une fonction, par exemple, l'axe, ça f de tx, ok. Ça, x par exemple, et ça t. Bien. Donc, chaque, par exemple, x est constant, par exemple, ça. Très très bien. Donc, on a ça l'axe de t. Très très bien. Donc, par exemple, A ici et B ici. Très bien. Donc, par exemple, f de tx, par exemple, ça. Ok? Donc, dans l'espace, bien sûr. Par exemple. Ok? Par exemple. Donc, surface, bien sûr. Voilà, on a par exemple, on a x constante. Donc, on a bien sûr un plan. Ça, on a un plan. Donc, par exemple, x est constante. Donc, on a un plan. Le plan, donc, on a f de x. Par exemple, x est constante au dépend de t. Donc, tel que par exemple, ça. Ok? Donc, je mets donc, par exemple, on a x ici. Donc, A ici. B ici. Ok. Bien, par exemple, ça x1, ça x2. Par exemple, ça c de f de t x1, par exemple, et par exemple l'image par exemple, ça c de f de t x2. Donc, je donc, une fois qu'il y a un paramètre, donc donc x كيكون constante. Donc شنو كيعطينا؟ كيعطينا واحد plan. OK، واحد ال plan شنو كيكون فيه؟ كيكون f de t، كيكون هنا par exemple x constante. Donc هاد l'axe de t اللي فيه A B، donc كنحولوه لهاد البلاصه اللي فيها x. Très bien. Donc كناخدو l'image ديال l'intervalle A B, bien sûr, avec x1 ولا x en constante, par exemple égal ici x1, x2, etc. Bien, donc paramètre aussi ici x1, x2, xn او لا en général هو x. Bien, هذا كل paramètre. Donc كنتمنى تكون الفكره وصلات. Bien. Bien, donc première question, montrer que l'équivalence, bien sûr, l'intégrale A B f de tx dt converge uniformément, ça converge uniformément sur G équivaut, ou si et seulement si, quel que soit epsilon positif, il existe B dépend de epsilon appartenant à A, B, tel que, quel que soit UV appartenant à P epsilon de B au carré, bien sûr, couple UV. Très bien, on a la valeur absolue de l'intégrale UV f de tx dt inférieur ou égal à epsilon. Très bien, donc je vous écriture de Cauchy de convergence, ça, convergence uniforme. Donc, on a l'équivalence. Bien. Donc, qu'est-ce qu'il y a l'équivalence? Bien sûr, l'implication directe et l'implication réciproque. Bien. Donc, à la baraka avec première implication. Donc, implication directe. On pose l'intégrale et converge uniformément et montre écriture de Cauchy. Bien. Donc soit l'intégrale AB f de tx dt converge uniformément. Alors, par définition, quel que soit epsilon positif, il existe quoi? B des points de epsilon appartenant à AB, ok, tel que quoi? Quel que soit U appartenant à quoi? À B epsilon B, on a l'intégrale, alors la valorisation de l'intégrale AB f de tx dt, il est inférieur ou égal à epsilon. Bien. Très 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 bien. Ok. Bien. Donc là, on a bien soit UV ou là dans le poison V appartenant aussi à B epsilon B. Ok, donc posons V appartenant à B epsilon B. Donc يعني نفس القضية مع هذه، donc غادي تكون هذه vraie. On a aussi quoi? L'intégrale A B pardon, on a ici U F de TX ولكن هنا V pardon هنا V dt inférieur. علاش دابا كنفكر بحال هكا؟ دابا كنفكر كيفاش غنمثلها لكم، OK، باش تفهموا كيفاش هاد الشيء كيفاش خدام. OK, donc inférieur ou égal epsilon. Bien, donc باش نعطيكم شي تمثيل باش تفهموني bien كيفاش هادشي كيخدام. Bien sûr, B appartenant à quoi? B ici appartenant à quoi? À R union plus l'infini. C'est-à-dire quoi? Soit B est un réel, soit égal à plus l'infini. Bien. Donc, par exemple, B égale à plus l'infini. Ok, par exemple, ça T. Ok. Par exemple, ça l'intégrale de AB f de tx dt. Bien. Et qui ça veut dire grande F de x. Ok, bien. Donc T, شوفوا معايا مزيان. B epsilon, il existe par exemple B epsilon ça. B bien sûr tend vers l'infini. Tel que quoi? U, l'intégrale de UB, f de tx dt inférieur à epsilon. C'est-à-dire quoi? خصو يكون هنا. خصو يكون هنا. Ok? Par exemple, ça y est fonction par exemple. Ok? Donc خصو يكون constante ou là يعني كيفاش نقول لك غيكون خصو يكون parallèle avec l'axe des abscisses اللي غيكون هو t او لا غيكون خصو يكون لاصق فيه. OK, لاصق فيه. علاش؟ Pourquoi؟ حيت ابسيلون قلنا كيف ما خدا epsilon positif، يعني كيف ما خدنا epsilon positif خاصنا quoi؟ هاد l'intégrale يكون inférieur ou égal à epsilon. OK, donc par exemple ça B epsilon. OK, donc U, il existe U ici. Très bien. Donc كيف ما خدنا واحد l'intégrale هنا pardon هنا oui A B. Donc هنا par exemple A ici. OK, donc لاحظوا معايا مزيان كيف ما خدنا واحد U supérieur à B epsilon. OK, toujours كنلقاو بان ال fonction يعني inférieure à epsilon او لا égale à zéro, donc inférieure strictement à epsilon او لا inférieur ou égal à epsilon par définition. Bien, donc شنو تكونوا فهمتوا. Donc هادي غير نعطيكم غير لا كيفاش داكشي يعني واقع. Bien, très très bien. Donc لاحظوا معايا مزيان. Donc la valeur absolue de l'intégrale U V de f de tx dt. Donc on utilise Chasles. Bien sûr, غندخلو واحد point quoi B. OK, عندنا الحق ندخلوها ما عندناش مشكل. قال لك في شال ندخل اي point. OK, حيت هنا قال لك U V. Donc égal l'intégrale U B f de tx dt moins. علاش درت moins؟ غنقول لكم دابا علاش. Parce que يعني هنا درت b donc خصها تكون b v، هنا غتكون plus، oui ou non؟ بس انا فاش كنقلب يعني les bornes شنو كيوقع؟ كتخرج واحد ال moins. Très très. Donc c'est inférieur ou égal à quoi؟ Donc négatif triangulaire, donc inférieur à la valeur absolue de U B f de tx dt plus la valeur absolue de V B f de tx dt. Bien. Donc ça inférieur ou égal à quoi؟ Donc epsilon plus epsilon, donc le epsilon. Donc حنا باش نلقاو بان هذه محققه، donc شنو غادي نجي ندير؟ غنجي ندير ici epsilon sur 2 epsilon sur 2، اولا هي epsilon prime epsilon prime donc égal epsilon sur 2، باش تكون عندنا l'égalité اللي بغاو في. OK، donc يعني بغيت نديرها directement باش تقولوا ماشي ملي كيجيب هادشي، باش تعرفوا كيفاش يعني تسلك راسك بهذا المفهوم. Donc شوف معايا ابسيلون 2، يعني فاش كنقول هادي inférieur à epsilon، epsilon positif، donc epsilon sur 2 aussi positif. Très très bien. يعني الا زدنا سخرنا راه ماشي مشكل، كتبقى l'inégalité est vraie. Très bien. Donc on déduit quoi؟ Epsilon sur 2 plus epsilon sur 2 donc égal à epsilon. Bien, donc première implication est vraie. Bien, donc on passe à la deuxième implication, c'est-à-dire l'implication réciproque. Bien. Donc نتمنى تكونوا فهمتوا يعني شويه كيفاش تستعملوا هادشي، راه très facile ماشي شي حاجه صعيبه. OK. Bien. Bien sûr, on pose ça et montre ça. Bien sûr, quel que soit epsilon positif, il existe B epsilon appartenant à A, B, ok, tel que quoi? Quel que soit U, V appartenant à quoi? À B epsilon B au carré, parce qu'on a un couple, bien, on a la valeur absolue de l'intégrale UV f de tx dt, il est inférieur ou égal à quoi? Epsilon. Bien. Donc ça toujours vrai. Oui. Bien. Alors, limite quand V tend vers B de la valeur de l'intégrale EV f de tx dt est inférieur ou égal à la limite, donc V tend vers B, donc B, donc inférieur ou égal à epsilon. Bien, donc ça égale à quoi? Équivaut. Ça égale à quoi? Donc l'intégrale UB de f de tx dt, il est inférieur ou égal à epsilon. Ça y est, donc très très bien. Donc UB, donc posons, donc V tend vers bien sûr B, donc très très bien, donc l'égalité de convergence uniforme. Donc quoi? L'intégrale AB f de tx dt converge uniformément sur quoi? Sur G. Bien. Donc je vais faire l'équivalence, c'est-à-dire bien sûr l'implication réciproque, oui ou non? L'implication réciproque. Bien. Donc on passe à la deuxième question. On suppose qu'il existe une fonction de domination, ok, phi, c'est-à-dire quel que soit x appartenant à G, donc c'est une condition, quel que soit x appartenant à G et quel que soit t appartenant à AB. Ok, on a f de tx, la valeur absolue inférieure ou égale à phi de t. Bien sûr, phi de t, fonction de domination toujours positive, toujours quoi? Positif. Intégrable sur AB, montrer que, bien sûr, phi intégrable sur AB, montrer que l'intégrale AB f de tx dt converge uniformément sur quoi? Sur G. Bien. Donc, la question, bien sûr, il est aussi très facile. Bien. Donc, ça ici. كنتمنى يعني انا كتبان لكم كيبان لكم واقيلا كنزرب شويه، mais باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف vraiment يعني في هادشي، يعني باش ما يجيكمش الملل، donc خاصني نحاول نزرب. هادشي كيبدا يتعاود، يعني واخا نبقى نشرح بزاف راه غادي صعيب باش يتفهم من المره الاولى، donc خصكم ضروري تعاودوا شويه وتخدموا بوحدكم. Bien, donc deuxième question, donc montre quoi? Montre l'intégrale AB f de tx dt converge uniformément sur G. Donc l'hypothèse شنو عندنا؟ عندنا bien sûr phi fonction de domination، وعندنا ان phi راها intégrable، phi intégrable، c'est-à-dire quoi? L'intégrale AB phi de t dt existe. Donc l'intégrale AB phi de t existe, c'est-à-dire converge. Bien. Donc converge uniforme. Donc bien sûr, c'est-à-dire, ou là donc, quel que soit epsilon positif, il existe B epsilon appartenant à AB tel que, quel que soit U appartenant quoi? À B epsilon B. Bien sûr, B epsilon نقدروا نديروا ليه بغينا غير على حساب définition باش نعطيكم يعني قريبه ديك définition. OK bien. Donc هنا B epsilon تقدروا A epsilon et cetera. Donc المهم هو عندنا هاد ال variable اللي عندنا خص يكون dépend de epsilon، يعني نغير ابسيلون كيتغير هذا. Bien كيف ما خدينا ابسيلون صغير هذا شنو كيوقع ليه؟ كيكبر كيقرب من B. كيف ما خدنا ابسيلون كبير donc هذا كيقرب من A. Très très bien باش تفهموها مزيان. Bien sûr قلنا quoi؟ قلنا la valeur absolue de l'intégrale U quoi B de phi de t dt il est inférieur ou égal à epsilon. Bien sûr on a ça, bien sûr il est positif, donc نحيدو la valeur absolue parce que يعني la valeur l'intégrale de fonction positive est positive. Bien donc ما عندنا منين زعما يعني la valeur absolue كنديروها باش تكون عندنا fonction positive. Bien donc alors la valeur absolue de U, B, de F, de Tx, dt, il est inférieur ou égal à quoi? Inférieur à l'intégrale de la valeur absolue, oui ou non? La valeur absolue de l'intégrale inférieure ou égale à toujours l'intégrale de la valeur absolue. Ok? U, B, de F, de Tx, dt. Ok? Et ça, inférieur ou égal à quoi? Par l'hypothèse. F de Tx inférieur ou égal à phi de t, quel que soit bien sûr x appartenant à B, quel que soit t appartenant à B. Bien sûr, donc inférieur ou égal à quoi? L'intégrale UB de quoi? Le phi de t dt. Donc ça inférieur ou égal à quoi? Epsilon. Donc on déduit quoi? Là, ainsi. Très très. Donc on déduit quoi? Ainsi, l'intégrale AB f de tx dt converge uniformément sur G bien sûr. Bien. C'est donc je vais faire l'exercice. Bien.